Chini tipra sarok sabani serai mong chakha asuk bigrang nan nangkha asuk nog nukung haimyang nan nangkha tini haino hai jotono no lam sukfiro ITS Explore tipra channel nai tong nai viewers rono tabu phai sopajak ang long tribeli dolai hangko misingo khobjak taku khoroksane nog nukungo tini o jaga phaimani reason ningkha norok tini ni o video no naikangke norok kha belai kheno jelai jelai ke yoknai tai mokol nimuk tui nargi manglak msukke norok kha dukhu nangnai tai kha yoknai chini tiprasa sigla khoroksa Raju Deborma mungoi bo bisi kolokma romoi bo thongrok kusukjak bono tabuk chikol baise khaima tonsiwo bo cover wajawi thanga achumsa kaham korung tongmani bisingtoi sigla boslok belai kheno chalan bo kaham chalabo naithok tamo bungkha saimalia buma bufa onek chesta khaikya nognu khungni mal mata tongmani jotono phaloi treatment khaina kya sajlano kaham korungke tubi demano hinai haipano 300 jora kaham korungke tubi malia tau bo thongrok kusukjak narok nugui mangkhana bini nok o jagano hopung sapung o jagano toni jago buma buphange khali yogo haipano sakni busano chikolbe khawi toni mari khatini Sekarang ni siming boba haike engkha boba haike thongrok kusungna nangkha bini sajla ge aba hairok turuk turuk khnalainai ge norok sa nai tongdi ITS Explore tipra channel de khurgui ge mama o je thongrok kusukjak ni tam klayam ne hinggai ane angsla bo bufru ni siming mane o thongrok kusungmani bini jeng mane ka 18 bosor ni siming mane pulan siming ma kai ke TV nai tongu ang nai tongta ke bo bazan pheke na borok kama kang bono tam manai ke tamba naitheng boi kri borok nai no songke naitheng hanai ang khun tomasa bana jol jaga tokta bari klangi khaithanga hopu nge khaithanga buino thukya buino thokanga tai sibu suja ka jaga aba ko bangke te bari khata nai no pasangka teno kasaka boy pairi kha ngano boy chikhana na aram mongkha bo nge boy chikhana aram mongkha kai erpore angka seng osai bai nai kha jotre pot khe nai kha narin bari prai 6 bosor nai kha doctor ungo bai mang osai bai mang ker pore angka seng klangkha ko tola mental doctor beren check kharika ker pore silchor klangkha ekbar duibar angka je tomar jaga sampoti musung masak joto pisar poso panau rubai nai bekha nai manse rangpusa kare angka tai nai malia wasa thango wasa oklo usulo wasa ko sirmang tongkha angka sirmang tongha osai bai nete ka sirma ka hamraka sirman jota hamraka oklo usulmang ba hamraka abo hamne pekha olok berai na aramborom khata ane ontodoya kat ang tongtise ane odika tongse odika senjagi tongu maya ma thaise maya abake boya basi jagi tongu nogbo ang maya noroni kat hingga tamo ontodoyal da hingga chung to emne hingga saimano ontodoyal kat hingga ke chini demokrasi ha gণতন্ত্র habo chung jotoni se gorib hingga se ontodoyal kat pho hediba hingga norok ontodoyal kat tutoi norok tamni bagoi sorkarni sujog subida ma yangnan kalaiba yabon boya basi jagi tongta jagi angi tongu tini sing jora norok emne hingga sorkarni nok rok ma mangkha maya da 58 bosor to khana gari to phase ang go nok sarkar nok maya or busuk jora tei chesta rok khaikya bono emne hingga hamranan bagoi emne ka habanan bagai chung ani chakable sampoti ani je tomon musuk wa tok mama joto phalbai pisar khorsa tonga pisar ko do bondor woi nari nekha tai kaina kono pai kerkhani ajo tini rang pai khanga hain nogo khaima tongkata hingga bin mungkai Raju Deborma bo kajak jak da siklasi bin boyos ro busung khana bin boyas 3 bosor ka 30 bosor ka khana bo boyos ni siming emne hingga o je cover ma jaman glai 18 bosor 18 bosor be aram mongman bo emne hingga skang rogo mane hamya rok baire opti rok gadalia namle na bo ya hagin suma ka ama hekas kare jaktra din korok kare ge asum sai nong man siklayo na sai nama siklai ge norong ni jorate norok ngo doktor ni mutabik doktor hingga tam hinisa mental thik hin sa borok brain train joto mengo rok tok thik tong hin sa brain train kunong yang sa ge osai rok buda nai ne kemne hingga osai rok sawo khayu boi non sa jang ke khayu hin sa osai to na ja 100 jon osai ne jagang haise ni na yang mande hote wasana mata bare hote wasana yang ngo Chomponogor ke Bomura ke Samunu ke yang ko 10 ke Chompon riang awasai rok tu ne jaga
hingke o sairok hingke tam hingsa Tuh bui kebani hamari maya hisau. hamre malia tai Maya hisau. hingke bo obo hingke tongna nangsinai tabuk Hajar matong sini tak kena sa. norok tabuk paithago emne hingke sorkarni bukhaktoi norok tam kesarna musung emne hingke Sarkar bahag tu engke sarkar na kisah khair kong bui nok kong sabo bono tangaran ni enteng hiang asung abidun khaita. mono tongjangnai Bon ton janai. hingke bini norok tai wan sumunu to tong biskang rogo bini treatment no khainai obo hairok bini chuba churuk mang hangke Abole chua so mangkha kale nafanayan ni ahi tong buni chua so mangkha ke kisah nayan ni tong mata taisa hada hamdana hne. chini tipura hasteni tipura sa maya ganang kha ganang ro jodino norok no jodino rang puisa rok jubai tong hingke norok taisa treatment no khainai ne dekatal khai Nai abo nai nai tong dudi khagna tong ha ke khangke kis taisa nai nai chinmo khain tongta. hingke norok tabuk to emne hingke thongoro kusukjak bono nijini sajlano onek chesta ni uporo phono hamrei malia norok tabuk mokol buskango naima tongkha hayadiba Rang pusak kering. hingke mama bono emne hingke o jaga je khamani kun dino khengi rok darkha bono Thingle ria yok jak ke to wani da wa thong yok. yok hangke biang rogo thangba bo Buni nok sabayo. oh Buni ngo nok hadol kitaro bera sakago. Ama ka niji nok pha makha niji nok pha khainai. Bui nok makha bui nok pha hingke ke norok no le emne hingke accident no khaya kono bla taw sujura khaya ko khainle. Mama agi phiyok jang no mama. Oh. Mane 3 বছর ফেক তনখা ফেক তমা থানা বরক বইনা বউ হনাই বন রম খা সু দান মান জালগো নং গার্জিয়ান ফাইনা ফাইদি নিন বসানো নং খাই তন্দে তারপর নি বয়সত নং যে কোনো অ্যাক্সিডেন্ট খেকে নং মানানা সিঙ্গা আং খাইমা তনখা oh ulo rogo mane joribana rokun ma suana hne নারকো মা শোনা সিনি ইনকে খাইমা তনখা থানা বরক সবই hingke busuk bisi rok ungkha tabuk je o jaga chikol be khaiton mani bono ও জায়গা সকল খাই তন বিসলে বালগে কোন ক 5 বছর সুরং খনা oh 5 bosor sukru na emne hingke bo koborong mani 12 bosor ka khana 12 বছর খা oh খামান হিকে 5 বছর খাবো bo emne hingke porosuna rok khaijak da খাইজা busur porijak ক্লাস 9 পাস না oh class 9 pass ungmani yagulo da bo koborno ung অবন পরে সিং খবর oh class 9 pass ungmani yagulo hingke koborong na ni cheng khatana কলেজৰ কইতো থাংজা বছৰাই অকব himai da তুমি magya thanga sabo সিদু hingke ulo college sonike sab thangna harka বুমা থাংনা হাকা oh buido phun khai hor আরন থুসার ফোন খাই হো oh আনি সিমা তোমার মিস্ত্রি oh ব ফোন খাইকেতা থুসান আবো বাজারনি oh acha acha তো ব সারকান কাইনে নসলা কবর ফাইতংখা না ফাই দাদা হিসাকে থাংনা হাকা তো বুমাস bufani khuptoi sikangni chiming bobo hike bo kobor waijaka busuk bisi kakha abo herok jotono bo khuk khengai sai khanarika onek chaitokha onek treatment no khaiya onek ochai khamo bonaikha haipano tini sik jora kono poriboton khe tubui maya sikangni kaham kurung khe tubui maya tau bo je thongor kusuk jano nor nugui makhana ani ukluk saito bini onto doyal kattui sebo tau suk jora sarkarni kono phano sujug subida hayakaba nok tongjanai nok pojonto maya hini saikhanarika bo belaikheno kha khamani kok bini dukkhoni kok saikhanarika bo जों गणतन्त्र हानि बुसातै जों तामनि बागै बासिजानाय नां जों तामनि बागै nok khungcha tongjanai पर्यन्त माया ओं ए आबोसे बिनिखे सुंमुं खाबांनि दाखुकताय बुखुक सं नरक नुगुइनो मांखाना bo o jagano sapong hapong tongja jawo chela belaikhano kahama chela bo handsome sikango pori tongmani bo norokhe khawo pano chongui mano bo mani hamyarok bai godalaisa hairong khana hinai obo haya bo je somoyo koborong phuru aphor rogo kuno mani hamyarok hini sing khus khanaya ko chanan to durer kok haino kaham kurung tongma chamase bo baike kobor waijawui thango buma bufa bono yakungo chikol kotor khawoi talarui toni marikha o jagano mai o jagano tui o jagano khibo o jagano thuo kaino tongja jawo bo belekeno kharma sisa जों नायनाय खांके बो खायोगो मुक्तिबो कलायो साकांके चिनि त्रिपुरा सारौनि कपाल रगबा आहायदा अंखा चिनि त्रिपुरा सारौनि कपालो आसक द बिरमा नंना नांखा काहाम तो तायंगला खा केनो मा तंसिवो ताबो खाली मुनाय राजु जरासिमि जे नायसिंजाक साकाव तंनायसा बुफुर जाने बोतलांनो बोजे समयो तलांनाय आफरनो थांसिने हिनि नायसिंजाक बो साकाव तंनायसा साबनि कपालो तामो सैरहो साइमेया तिनि काहाम करं tonghanke babo kaijak borjangai busabutini maya bai tonglai manghamung tini bo kobor waijai thamani bai bini bihi krei busa krei bo tini chikol kotor bai khajagai ma tongo khapangni takhuktai bukhuk song belekhano kha khamo tai mokolni mukti klayo nor buskango nugui mangkhana nok kichik michik o jagano munai raju bini yakungo chikol khawoi bono sapong hapong toni jawo
bo tini koborongui thangka kaham korung tongmani ek somoyo faidi ingke jeng jotona pal khaiye thanja kaiye chini tipra hastini tiprasa maya ganang tei kha ganang rok jeng je mantoi je chuktoi khoksa khongni chubalai no borongni nongno khungo sakni sikla sajala aba haike nugoi buma buhani bukha phatiwi thana nayo haipano tam khainan tongsi mokol buskango nai matongo thongoro khiklaiyei tini kobor waijai thamani bisingtoi buma buhano naikani khaima thongka khibiwoi maisariwoi teitukoriwoi chini ta khok raju deborma bo kobor se waijai thanga angke ba maichamani logi logi tabuk harobo kisa misa chawo hine saikhanari ka bufa sakni sikla sajala tini kaham korung tongkha angke tini kaijak borjak ungkhamo tini hamjung mangkhamo sukmang khamo abahai nungnan tongmani tini nugi